Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, sang kariko ng mga yaga paningig o yaga subaybay ng kanatin mayubityara sining mga wakto na yani adun, yaga pangunda ko kamukariko ng pagpangunda ng agama Islam na yani umanyang pagpangunda ng mga utaw kagaya adto sang surga ng Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mga alang ng Allah subhanahu wa ta'ala, insyaallah sining waktu na yani adun alaw ng Sabado, June 13, 2026, kung wa masipyat adun yang ika-28 na ayaw ka-27 na alaw ng buwan ng Dhul-Hijjah. Insyaallah subhanahu wa ta'ala, mga isa or dua kumang kaalaw masudda yang buwan ng Muharram o yang bagong tuwig daw man. Ibali, second yan kita doon sang tuwig na 1447, katuwig uriyan ng paghijrah o pagbakwit ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam second sa Makkah padig adto sa Madina. O insyaallah pilang kalaw kumana doon amay yan madating na kita sang ika-100 o ika-1448 Hijri. So bagong tuig daw man o gid patadum gid na adisang agama Islam way pegatawag na pag-celebrate o pag-inang ng mga espesyal na mga pagsimba sang Allahu Ta'ala sa bapan sa pegatawag na Amun Jadid o bagong tuig adisang Islamic calendar. Ay ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam o yung kanan mga sahaba o butsubayon, kada yaga bagong tuig sa kanilang panahon wasay ininang nilan na pakaradyan sinyan na mga gabi o alaw. Namadig sa mga kamusliman, mga kalumunan ta, indun sila ng Allah subhanahu wa ta'ala yang may kamagdating yang gabi ng Amun Jadid or ng bagong tuwig na mag-celebrate silan, magpakanduri, magsugbo silan or magtahadjud silan, mag-inang silan ng mga espesyal na mga pag-ibadat sang Allah subhanahu wa ta'ala sa bapan sa pagdating ng bagong tuwig. Kariko sini alang ng Allah ta'ala way kanan basihan o origin sang kanatan agama. Kariko sini mga gabukan na mga bid'ah wa kullu bid'atin dalalah o kariko ng bid'ah katadingan. Katadingan yani ng mga gabukan. Gaw sa magpakawat kita sining mga gabukan ng pipilasang mga kalumunan tanamay kamagdating yung bagong tuig adi sa Islamic calendar o yaning Amun Jadid na mag-celebrate sila o on mga espesyal na mga panggugunaw nilan sa bapan sini na okasyon. So waya ni sa Islam. Yani bid'ah at the same time pagsundog, pagtasyabbo sang mga kufar na kung wayn may kamagdating yang bagong tuwig nilan sa Gregorian calendar mag-celebrate uman silan. Kamagunawag yapon ng mga inchik magdating yang Chinese New Year nila na mag-celebrate yapon silan. So kita na mga Muslim wata pagakamanga, wata pagasunduga yang pag-agama natin, yung pagka-Muslim ta sang lain na mga nasyon o sang lain na mga agama. Kita na agama, kita na mga Muslim, unique kita. Lahi kita sang kadaygan na mga nasyon o kadaygan na mga agama, ang kanatin Quran, ang kanatin mga hadith na pegasubay, nunid na natin ng mga induan o mga adat o gaubukan ng lain na mga utaw para gid natin mayo sundugon inyan. So fully guided kita bilang mga Muslim, ang gid ka natin duwa ka mga selebrasyon kada tuwig ka magunawa ng Idil Fitr o Idil Adha
aw lahipasan na mga selebrasyon katadingan da inyan iyadan billah. So mga lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, insyaallah adun na allaw atapuson natin mayo yang bityara natin makapantag sampukas o una na rukon ng pagpamaratyaya o iman kamagunawa ng al-imanu billah. O yaning pagpamaratyaya sang Allah subhanahu wa ta'ala. Sininaallaw insyaallah atapuson natin mayo yang bityara na yani pinaagi sa pagtigam o pagsalaysay long pasago ng basa ng Tagalog kung uno yang mga bunga o pipilas ang mga bunga ng pagpamaratyaya na insakto kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya malambit ta kagabi yang ikaupat sinyang upat na butang na date iyan sang utaw na yaga panginto sang Allah ta'ala. Ya mamanginto kita muna sa naon Allah ta'ala, mamanginto kita sa pagkakadenan ng Allah ta'ala, na kung wain ubos ng gabukan ng kadenan, manginto kita na yan gid na Allah ta'ala yang makagagasan, aw yang mamanginto kita na yang Allah ta'ala yan gid yang karapat dapat pagasimbaon aw pagainangan ng mga pagsimba, yan di tayan pagasakutuan sa pagsimba kanan, aw ikaupat yang mabatbat tamay kagabi yang makapantag sang mga pangan aw mga sifah katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala na kung wain ubos ng mga pangan aw mga sifah katangian ng Allah ta'ala na malambit sa Quran aw sunna ubusin yan piapangimun nata piapangintuan nata nang di tamayo pagkakambyuan yang maknanan. Di may pagkakambyuan niyang mga makna ng mga pangan o mga sifat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di tauman pag-deny, di tauman a-deny, atanggi o aingkar, ubos ng mga sifat ng Allah ta'ala o yang pipila sa mga sifat ng Allah ta'ala. Ubos pangimun nanta. Sangan na malambit sa Quran o sa mga hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam. O yan di tauman apapagparyasin yang sifat ng Allah subhanahu wa ta'ala sang mga sifat ng kanan mga binay o yan di danate pagatigamon pagalungkatun yang pigatawag na kalikasan o nature ng mga sifat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Inya magausip kita dun kung maununo kayfa yang magausip kita makapantag sang kayfiyah o pamaagi ng mga sifat ng Allah ta'ala, maununo magkadaman, maununo magkasuwat, maununo magistorya, maununo yang arima, yang parangay ng Allah ta'ala, uno pa na mga sifat, pag-ausipon tayang kanan mga pamaagi, kung maununo o yang kanan nature, kalikasan, di da kita sinyan. So inshallah subhanahu wa ta'ala adun, mabaw nato yang makapantag sang bunga, bunga ng tigatawag na pagpamaratyaya sang Allah subhanahu wa ta'ala, o gid tigamon tamuna, kung uno yang manhaj o yang pamakaidan, pamaagi ng Ahlus Sunnah wal Jamaa kamagunawa nato, uno yung pamaagi nato ng pagpanginto o pagpamaratyaya sang Allah subhanahu wa ta'ala. Ilaw ni Imam At-Tahawi rahimahullah sa mga ulama nato, ilaw ni Imam At-Tahawi sang kanan kitab launan waman wasafa Allahu bima'nan minal ma'ani min ma'anil bashar faqad kafar. Laung ni Imam At-Tahawi rahimahullah, sino launan yang utaw na aupamanan yang Allah subhanahu wa ta'ala pinaagi sang makna ubut ipasabot sikin sa mga but ipasabot ng mga utaw sa benabon na inyan launan na utaw ya kapag kafir sang Allah subhanahu wa ta'ala. So, uno yung but pasabot sini na piglongan ni Imam At-Tahawi. But pasabot Allah ng Allah ta'ala, sino lang na utaw na asabuton nan, adagan nan yung mga sifat, katangian ng Allah ta'ala, sang minang sifat ng utaw. Yamatigam kita, permaminti datay kabarik-barik, na yung sifat ng Allah subhanahu wa ta'ala, lahi sang sifat ng kanan mga binay. Agaw gani na nga yaning kadaygan na mga sikta kamagunawa ng Jahmiyah, magunawa ng Mu'tazila, ng Kullabiyah, ng Asy'ariyah o Maturidiyah, uno pa na mga sikta. Nangayani na mga grupo
Pega deny nilan, pega tanggi nilan yang mga sifat ng Allah Ta'ala ubos-ubos. Di sila magpanginto na yung Allah Ta'ala ang kanan mga sifat. O yung kadaygan kanilan, kaya pangintuan nilan yung kadaygan gid sa mga sifat, pero yung kadaygan di nilan apangintuan. Adon inyang mga sifat na ipangintuan pagid nilan, parilin pagid nilan yung maknanan, takwilin pagid nilan, tahrifun pa nilan yung makna ng mga sifat ng Allah Ta'ala na mamakauyon sang kanilang mga utok. Nangain nilan niya kainang. Nga nilan inyan niya kainan, nga mininyan niya manhaj nilan, pamaagi nilan pagdating sa mga sifat ng Allah Ta'ala, sabab isa sang kanilang pegalikayan, yung pegatawag na tamthil. Yung pegatawag na tamthil o tashbih. Yung papagpariyasin mo, yung Allah Ta'ala sang kanan mga binay. Kay para kanilan, yan yung mga utaw na mga mu'attila, yung malambit na kagabi na yung utaw, yung mga mu'attila, yan itong mga utaw na pega-deny nilan, pega-tanggi nilan, ubos ng mga sifat ng Allah o yung sabad, pipila sa mga sifat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pegainan nilan yan sabab, pegainan nilan yan sabab, yagalikay silan sa pegatawag na tashbih. Igalikay sila sa pegatawag na tamthil. Yang pagpariyas sila niyang Allah Ta'ala sang mga manusya o sang kanan mga binaw. Naman agaw na bawal mo ipapagpariyas yang Allah sang kanan mga binaw. Tabi na yung kanan mga sifat, di pwede na apapagpariyasin mo yung mga sifat ng Allah Ta'ala sang sifat ng kanan mga binaw. So, long ng mga mu'abtila, sa bapansin yan, di kami manginto na yung Allah Ta'ala on sifat. Inyang kaya lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa yan sa mga sabapan kung nga di sila magpanginto ng Allah Ta'ala on sifat. Or nga yung kadaygan sa mga sifat na malambit sa Quran o Hadith, di niyan pagpangintuan kay nga inyan kuno na mga sifat, yasing mo nang ipapagpariyas inyan sang Allah Subhanahu wa Ta'ala sang mga binawinan. Or inyan na mga sifat, may nang yaga pamatuod kung maglaong kawadon na yani o pamanta, yani na klase na sifat ka ng Allah Ta'ala, yasin nang iparatangan mo yung Allah Ta'ala na yung Allah Ta'ala mahina, weak yung Allah Ta'ala. Ang magunawa ng mga Asy'ariyah, magalong kawadon na yung Allah Subhanahu wa Ta'ala, upod sang sifat nan, mahabba, man yung Allah Ta'ala, magmahal, mapagmahal yung Allah Subhanahu wa Ta'ala, upod yan sang sifat nan. Nalaw ng mga Asy'ariyah, di yan pwede. Di mo pwede paglong ng Allah Ta'ala, upod sang sifat nan yung pagmahal. Kaya na nga, yung pagmahal tanda na mo tanda yan ng o kwan yan upod yan sa mga sifat ng kahinaan na yung Allah Ta'ala di mo kuno yan pwede di mo yan pwede i-describe ng ang kanan kulang o ang kanan kahinaan. So minin yan lang ng Allah Ta'ala aside sang pigatawag na tashbih, pigapakatarungan umanlan yung pigatawag na tanzih, pigasutti nilan kuno yung Allah Ta'ala sikin sa mga sifat o mga katangian na ang kanan pagkukulang. So inyo yung mga pipila sa mga mangkabakka na sabapan na nga, yan yung mga kadaygan na sikta, pega deny nilan ubos or kadaygan sa mga sifat ng Allah Ta'ala na yamalambit sa Quran o Hadith, kay gusto nilan di mapariyas yung Allah sa binawinan o gusto nilan limpyun yung Allah Ta'ala sikin sang mga sifat o katangian na yaga pamatuod ng kahina o kaumay o pagkukulang. So, mininyan ala ng Allah Ta'ala. Nakita na Ahlus Sunnah wal Jamaa, wa kita pagalawng na yung sifat ng Allah, kamagunawan ng sifat ng mga binawinan. Yani manggod silan, magalawng yung sila na doon, kung maglong ko doon na yung Allah Ta'ala ang kanan mga sifat, na yung manusya ang yapon mga sifat nan. Yung mga binawinan ang yapon mga sifat. So, uning pagbidan na doon ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, aw ng kanan mga binawi. Mana, yung mamangin po kaw kuno sa mga sifat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yasing kaw kuno ng yagalong na pariyas din Allah Ta'ala sang kanan mga binawi. Kaya yung mga binawi on mga sifat nilan. Kung maglong ko ng Allah Ta'ala on mga sifat, na pariyas na kadisilan. So mininyan, para malahi kuno yung Allah Ta'ala, maglong kita ng Allah way kanan mga sifat. Yan isa sa mga pakatarungan nilan. Patigan itong mga utaw na yaga ingkar, waaw, iyaning pega-deny nilan.
yung mga pangan ng Allah subhanahu wa ta'ala, isa sa pigarason nila na yung Allah ta'ala laysa lahu asma. Yung Allah ta'ala way kanan mga pangan, kamagunawa ng mga Jahmiya. Law ng mga Jahmiya, yung Allah ta'ala way kanan mga pangan. Kaya na nga, yung paglaw mo kuno ng Allah ta'ala ang kanan mga pangan, yung paglaw mo ng Allah ta'ala ang kanan mga pangan, yasingkaw nang yagalaw nga doon na madaig yung Allah subhanahu wa ta'ala. Kamagunawa ng pangan ng Allah ta'ala na Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman Ar-Rahim. Na para sa Jahmiya, para kanilan, yang Rahman lahi na kadinan, yang Rahim lahi na kadinan. Nabutang taadon, yang mga sifat ng Allah ta'ala na yamalambit sa Quran, inyang pirmi natin may yung kadinig na butang kay itong 99 names of Allah. Nakada pangan ng Allah ta'ala asinyan, ang kanan pigadada na sifat ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ato pa, 99 kadi ang Ginoo. Kung maglongkaw na yung Allah ta'ala, madig yung panganan. Na yung Allah subhanahu wa ta'ala, madig yung panganan, o gid inyan na mga pangan, yaga pamatuod gid sang sambok ka personahe, which is yung Allah ta'ala. Pwede mo gani tawagan yung utaw. Pwede mo tawagan yung utaw na madig na pangan. Pwede mo tawagan si Talpulano adun na maysig. Maysig, way pagkalikan. Maysig, way pagkalikan. Kuyaw, butang tayan, tulong kapangan. Pero yaning tung ka mga sipat na yani, upangan na yani, sambok da kadiyang piyaga pamatuod san si Pedro gid sa kadi. Na maununo pa yang Allah Ta'ala. Madig yung panganan, pero inyan na mga pangan kariko, sambok da yung pigatuli, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan yung manhaj ta, yan yung akidata na Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na yung Allah Ta'ala madig yung panganan, pero kariko sinyan na mga pangan, sambok da yung pigatuli. Yan gid na Allah subhanahu wa ta'ala waday ng pakanan. So yung Allah subhanahu wa ta'ala, yung mga sifat nan, di ka magunawa ng mga sifat nan. Agaw gani, di ta pwede sabuton. Di ta pwede sabuton yung mga sifat ng Allah na may nang pagdagta sa mga sifat ng manusya. Uno sa kadi yung sifat ng manusya. Yung sifat ng manusya, kulang. Kita, butang ta, kita na manusya. Kita na mga manusya, ang limitasyon ta. Aun kahinaan ta, kulang kita, baka kita ng kumpleto, etc. Yan, upod yan sa mga sifat natin. Ayaw pagdagay ang sifat ng Allah Ta'ala na minan. Ayaw pagdagay ang sifat ng Allah na may ng sifat ng manusya. Yang Allah Ta'ala kumpleto. Yang Allah Ta'ala way kanan limitasyon. Yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sobra pa sang sifat ng manusya. Di natin mayo sabuton yang mga sifat ng Allah na may ng pagkasabot ta sang mga sifat ng manusya o sifat sang sino o unuman sa mga binayangan. Kaya na nga, yung pagsabot natin sa mga sifat ng Allah subhanahu wa ta'ala, kamagunawa ng pagsabot natin sa mga sifat ng manusya, kufur, pagkafir yan isang Allah ta'ala, kay minang kaya pagpariyas damo, yung Allah ta'ala sa manusya, butang tayo manusya, mahina. Na yasingkaw ng kung pagpariyas mo, yasingkaw doon nang igalaw na mahina o man niya. Allah Ta'ala, ang kanan pagkukulang, ang kanan limitasyon. Once ipapagpariyas mo yung sifat ng Allah, o asabuton mo yung sifat ng Allah na may ng pagdag mo sa mga sifat ng manusya. So, tadamantalang ng Allah Ta'ala, yung mga sifat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lahi sang sifat ng manusya. Mawat yung gap nilan. Yung sifat ng Allah Ta'ala, kumplito Allah ng Allah Ta'ala, way limitasyon. Sangat na makagaga, sangat na magdeng, sangat na magkita, makagaga sang kariko ng butang, whereas kita, ang kahinaan ta, kulang kita, baka kita ng perfecto, di ta magaga yung kariko ng butang. So yan kaya lang ng Allah Ta'ala, yung pagbidan ng sifat ng manusya. So mga lang ng Allah Ta'ala, yung apapagpariyasan mo adun, yang sifat ng Allah Ta'ala sang sifat ng mga binaynan, yang adagan mo adun yang mga makna ng mga sifat ng Allah sang mga makna ng mga sifat ng mga binaynan, yasing mo adun ng pagkagaw mo, itakzib mo, ipapagkagaw mo yung Quran ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasing mo nang ipakatagbibi mo, i-underestimate mo yung kakagwas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa bapansin niya kapaglaw si Imam At-Tahawi rahimahullah, na sinulaw nan yang utaw, na asabuton nan yang mga sifat ng Allah, minang pagsabot nan sa mga sifat ng manusya o mga binay,
sa bena-bena inyan na utaw ya kapag kafir sang Allah subhanahu wa ta'ala. So mga Allah ng Allah ta'ala adun sumudda kita sang kanatin mayo bityara thamaratul imani billah, yang mga bunga ng pagpamaratyaya na insakto kanan na Allah ta'ala. Mana kung bukog yapon ng kurik yung pagpamaratyaya mo sa Allah ta'ala, di yapon magabunga ng madjaw o insakto. Yaning pagpanginto mo sa Allah ta'ala, kailangan yung pagpanginto ta sa Allah ta'ala ya makasugat insakto, ya makabasi sang unuyang iyan sang Quran o Sunnah, supaya makamangtay ang kadjaw o kananaman ng bunga sini na pagpamaratyaya. Madigyang bunga ng pagpamaratyaya sa Allah Ta'ala, okay, makagugud kita ng inshallah, taman ng adatungan ng wakto. Muna lang ng Allah Ta'ala, yang insakto na pagpamaratyaya sa Allah Ta'ala, yuhaqqiqut tawhid wal ikhlas. Yuhaqqiqut tawhid wal ikhlas. Yang tama na pagpanginto sang Allah Ta'ala, yaga paka bunga yani, usabapan yani na amatunay adun ni manusya, yan pegatawag na pagtawhid, pagsambuk kanan na Allah Ta'ala sang pagsimba, aw yan pegatawag na ka-ikhlas, kasinsiro kanan na Allah Ta'ala labida sang pagsimba. Agaw gani, yang utaw na aung kanan, insakto na pagpanginto sang Allah Ta'ala, kaya makasubay sang Quran o sang Sunnah, malignan, matunay, matahkik, masampurna yang kasambuk ng Allah Ta'ala. Bihira yan o irapan yan makadig sang pagsakuto sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang utaw na aun insakto na pagpanginto sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, permanente yan sinsiro sang ubos ng panahon. Di yan mainang ng uno nagabukan, pagsimba man yan umadyaw nagabukan, yatabya yan sinsiro. Sinsiro yan, ikhlas yan sa paggabuk ng sinyan na mga gabukan. Nangaalang ng Allah Ta'ala, sabab, yang manusya mga Allah ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang manusya, amay ka amangintuyan na dun. Mamangintuyan dun, pinagisang kanan giginawan, pinagisang kanan pangatayan, na yan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sambukdanan yan tigbay, sambukdanan na tigridski, sambukdanan na tigbuy, sambukdanan na tigpatay, sambukdanan na tigdumala, tigmanid sining kalibutan, o sa kwan pa, dait gate talaga, dapat lang talaga kanan, kung yamangin to yan sinyan na mga butang, kailangan way kanan adaganan, way kanan pagadaganan ng kanan mga pagsimba, pagdua, pagsumbari, mga uno na mga pagsimba, yatabya kanan gate na Allah Subhanahu wa Ta'ala. So yan kay, ito kay yan tawhidur rububiyah, yan malambit ta, yan tawhidur rububiyah. Kung yamangin to kaw sang kasambuk ng Allah Ta'ala sang kanan mga binay, sang kanan kasambuk ng Allah Ta'ala sang kanan mga gabukan, na yan gid yan makagaga gumobok ng kanan mga gabukan, kamagunaw ng tigbay, pagpagbay, pagridski, pagbuy, tigpatay, tigdumala ng kalibutan, o uno pa na mga gabukan ng Allah Ta'ala. Kung yamangin to kaw san, date gid kan mo, na yan gid na Allah Ta'ala yung asimbawn mo, waday rin pakanan. Agaw, yan kay Allah ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amay kaya matigam kawadun, na yan gid na Allah Subhanahu wa Ta'ala yung makagagasan ng mga butang, date gid kan mo, way up, way pagapangayuan mo, way pagaduan mo, way pagasumbarian mo, way akalikan mo, way asarigan mo, way apanganganayan mo, yatabyayan gid na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw gani, yani na yakin, yani na kasiguruan, yani na kasiguruan na iyan sang manusya, amay ka iyan kanan niyang pigataw na insakto na pagpamaratyaya sang Allah Ta'ala, piagaputok nan, piagababagan nan adun si manusya sang pagkaatats, pagiging atat sang kadaygan pasang Allah Ta'ala sikin sang mga binay. Yang utaw na iyan kanan yang insakto na pagpanginto sang Allah Ta'ala, di yan magkaatats, yang pangatayan nan, way line na pigakaatatsan nan, kundi yan gin na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di yan magkaatats sa mga yamang kamatay. Di yan magkaatats abir sa mga
kapagunawa danan nabuy. Butang tayang mga kawasa, labida kita magpakakila kita ng mga kapagunawa na kawasa, ang kanilang mga kagaga, halos konektado yang kanatin sarili mga pangatayan kanilan, ang problema ta silang dandiyaganan tadayon. Pero yung utaw na ang kanang tawhid na insakto na pagpangintusang Allahu Ta'ala, diin yan mamaon sang kanang puso-puso. Kaya na nga, yan makatatakid sang puso-pusunan yan gid na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aw yaning pagpangintusang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pialimpyo, piagaligtas, pialigtas sini na pagpamaratyaya, yang utaw si kinsang pagpakitang tao, si kinsang riya. Nagayang utaw pasikat. Yang petao na riya. Yang riya alang ng Allah Ta'ala, sambok yan isang ilaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na longnan, akhwafu ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Yang mas piyakal kulongnan para kamayo yang tagbibi na pagsakuto, kamagunawa ng riya. Kung yan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yamalik gani, yamalik para kanato, sining tagbibigin na pagsakuto, kamagunawa ng riya, bauluno pa ko itong mga mangkabaka. Mas dapat ta inyang pangabungan. Kung paabungan gani ng Rasulullah ng grabe ang mangkatagbibi, baununo pa yung mga mangkadakwa, kamagunawan nining pinatawag na riya. Yang riya, inyang mainang kaw ng pagsimba o madyo nagabutan, na yung kan mo apas supayagid, kitan kaw ng mga utaw, abantugon kaw ng Allah Ta'ala, ng mga utaw sang pigainang, mumana bekun ng paragid sang Allah Ta'ala, yaga ibada kaw, yaga batya kaw ng Quran, yaga panadaka kaw, para malongon kaw na amad, madyo notoy niya na yung magpangatag, madyo notoy niya na yung magibada, madyo yung lagamsin niya notaw, bekun ng lillahi ta'ala yang kanmukwan. Isa yan sa mga sabapan. Nangayang utaw magkaug sang pigatawag na riya, sabab ang problema ng sang pagpangintunan sang Allah Ta'ala. Kaya kung ya insakto pagid, ya turid pagid yung pagpangintunan sang Allah Ta'ala, di yan magariya, di yan magapakitang tao. Kaya na nga, ya matigam yan. Yang utaw na aung kanan tama na pagpangintusang Allah Ta'ala, ya matigam yan ng ilmul yakin. Bunna, sigurado na katigam. Ya matigam yan ng kasiguraduan na ubos ng kadyawan o ubos ng kasapadan. Ubos ng kadyawan, ubos ng kasapadan. O baras iyan gid sang arima ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanan gid na Allah Ta'ala. Mana kung yaga pangangayo kawadon, yaga apas kawadon ng kadyawan. Kung yaga apas kawadon na mapakawat kan mo yang katan, yaga apas kawadon ng baras. Way, kung ya matigam kausan, kung yan yang kan mo pega apas, tigamah, na yan kariko kanan gid na Allah Ta'ala. Adto kaw pagpakita-kita kanan. Adto kaw pagpasikat sang Allah Ta'ala. Pagpasikat da sang Allah Ta'ala o mununo mo kanlinian. Kaysa sa magapasikat kaw sang kapagunawa mo manusya. Yan magapasikat kaw sang kadigan pa kanan na Allah Ta'ala. Tigamunta. Amay ka ikaw adun yaga pakainang ng riya. Pakitang tao na mga gabukan tademi. Ubos ng kadyawan o kabinasan o baras o uno pa na pega-apas mo, iyan kanan na Allah Ta'ala gid, kanan gid yan. Agaw gani sa allaw na mauri, itong mga utaw na pakitang tao adisan dunya, sa allaw na mauri, makadto silang sang Allah Ta'ala kay magasukot. Masukot silang sang Allah Ta'ala, ya Allah, hindi embaras itong kanami mga ibada. Itong pagsambayang nami, pagbatya namin ng Quran, pagpanadaka nami o uno. Na inyan na mga gabukan nila, ininang nilan sa dunya ng pakitang tao, buko ng ikhlas, na magalong kanilan yang Allah Ta'ala base sang yamalambis sang hadithul Qudsi, idhabu ila ma kuntum turauna fid dunya. Law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sang hadithul Qudsi, kadtuilong nan mayo, itong mga pega pasikat-sikatan mayo at tusang babawan ng dunya. Manak, kung ikaw dunya, gainang kaw na madjaw o pagsimba para kang talpulano, salaw na mori at tusukuta kanan yung baras mo, yung usip, aun akabaras kan mo, way magabaras ang allaw na mori yung Allah Ta'ala gid. Si pulanon na piyapasikat-sikatan mo sining dunya, di mamakaatang ng kadyawan kan mo. Adi pa sa dunya, labi da kagayas ang allaw na mori. Agaw sa, yan kaya lang ng Allah Ta'ala, yung pegatawag na insakto na pagpangintusang Allah Ta'ala, yaga pakaatag ng kaikhlas sang utaw. Pegalimpyo nan yung pangatayan ni utaw si kensang pakitang tao, sikin sang pagiging atat, sikin sang kadigan pa sang Allah Ta'ala o sang kadigan pa ng mga makhluk.
Gawgani lang ng Allah subhanahu wa ta'ala, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah. Law ng Allah Ta'ala. Paglawngan longnan na sa benar-benar yang kanaken mga sambayang o yang kanaken mga panumbari o yang kanaken kabuy o kamatay para gid kanan na Allah Ta'ala na kadenan ng kariko la syarika lah. Way kanan kainagan, way kanan kaparis katumbas ang kanan pagkakadenan o labida sang pagsimba kanan. Ikadwaan lang ng Allah Ta'ala na mamalambit natin sikan sa mga bunga ng tama insakto na pagpamaratyay sang Allah Ta'ala, annal imana billah yurithu ta'zimullahi wa mahabbatuh. Yang pagpamaratyaya sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insakto na pagpamaratyaya sang Allah Ta'ala, yaga pakaatag yani adun sang manusya ng pagpakadakwa, pagpakabugat kanan na Allah Ta'ala o pagmahal kanan. Agaw sayang utaw na insakto yung panginpuan ng sang Allah Ta'ala, yan na utaw grabe magpakadakwa sang Allah Ta'ala. Piya pakabugat nan yang Allah Ta'ala sang pangatayan nan sang sarili nan. Piyaga mahal nan yang Allah Ta'ala ng sobra pa na pagmahal. Nangaalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab yung pagpamaratyaya sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yamaon yan sabab sang pagtigam o yamaon yan pinaagi sang pagtigam sang mga pangan o mga sifat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yamalambit ta na bilang mga yamamaratyaya sang Allah Ta'ala, kailangan pamaratayan natin uman yang mga pangan o mga sifat ng Allah Ta'ala. Nalaw lang ka natin may mga ulama. Yang utaw na ikilanan yang mga pangan o mga sifat ng Allah Ta'ala, damurnan kikilanang madjaw yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw gani, kaliniyan ta, na mamakilata pa ng madjaw, yang au kumplito yang Allah Ta'ala, pangadiyan tayang mga asma wa sifat, yang mga pangano o mga sifat ng Allah Ta'ala. Damur mo piya katuntayan, piya katigaman, yang mga pangan o mga sifat ng Allah Ta'ala, damur mo yaga kakilayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damur mo yaga kakilayang kakumplituan ng Allah Ta'ala. Damur mo yaga kakilayang kakagwasnan o yang kadjawnan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upamanta. Upod sampangan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala Ar-Rahmanur Rahim. Na yung Allah Ta'ala sangat na mauyanan. Sangat na mauyanan. Mana yanin na mga, yaning duwan na sifat na yani, ay duwan na pangan na yani ng Allah Ta'ala, pigadadaanan yung sifat ng Allah Ta'ala na sifatur rahmah, o yaning sifat ng Allah Ta'ala na ar-rahmah, o panginluyan. Mana yung Allah Ta'ala magkoy yung Allah Ta'ala. Upod pa sa mga panganan, al-ghafur, tigpangampun, na upod na pigada sini na sifat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan pigatawag na pagpangampun. Maning Allah Ta'ala pun sang sifat nan yung magpangampun yan sang kadusan ng kanan mga allang. Upod pa sang pangan ng Allah Ta'ala al-wadud. Mana ng al-wadud, mapagmahal yang Allah Ta'ala. Sangat na mapagmahal. Na yanin na pangan ng Allah Ta'ala na al-wadud, yagada ng sifat ng Allah Ta'ala na pagmahal. Na amay ka, upamantayani gayud muna kay madig yung sifat ng Allah Ta'ala. Upamantayanin upat na sifat na yani ng Allah Ta'ala. Kung katigaman yani ni manusya, kung katigaman ni Allah ni manusya, then Allah Ta'ala sangat na mauyanan, sangat na tigpangampun, sangat na mapagmahal, inyan magabunga, inyan sang kanan puso-puso, apunun sinyan na mga sifat ng Allah Ta'ala yung pangatayanan ng pagmahal na dakwa kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damor na yagkila ng manusya ng Allah Ta'ala mauyanan kanan, tigpangampun kanan, tigmahal kanan, inyan adun magaipikto, inyan adun ng pagmahal umanan kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama-recognize nan adun, amakilanan adun, yang Allah Ta'ala na yan tig-provide, tig-ridski kanan, adisang kabuy ng sambabawan ng dunya. Yan kay Allah ng Allah Subhanahu wa Ta'ala upod sa mga bunga ng pagtigam sang pagpamaratyaya sang Allah Subhanahu wa Ta'ala labida sa mga panganan o mga sifat.
Din upaman pa nato upod pa sa mga pangan ng Allah subhanahu wa ta'ala, al-azim. Maana ng al-azim yung pinakamakagwas. Pinakamakagwas yan na Allah subhanahu wa ta'ala. Upod pa uman sa pangan ng Allah subhanahu wa ta'ala, al-qadir. Na yan na Allah ta'ala sangat na makagaga. Aw upod pa uman sinyan, ito agaw, al-azim wal-qadir. Na yan na Allah ta'ala sangat na makagwas. Aw makagaga sang kariko ng butang. Upod pa uman sang sifat ng Allah, mga pangan ng Allah Ta'ala, Al-Aziz. Mana ng Al-Aziz, lang pasago ng Tagalog, ang makapangyarihan, pinakamakapangyarihan sang kariko, na amay kayang utaw ya matigam sini na mga pangan, o mga sifat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaaunan adunyang kanan pangatayan, ng pagpakadakwa kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagapakadakwon na niya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaya na nga, yang Allahu Ta'ala pinakamakagwas, pinakamakagaga sang kariko ng butang, pinakamakapangyarihan na yung ipiktusin yan sang utaw na ya matigam na minidto kadi yang Allahu Ta'ala, apakadakwon nan yang Allahu Ta'ala sang kanang sarili. Agaw sa sabapan sinyan, ipikto uman pa sinyan sang manusya, di yan adun magainang ng kadusan. Mamalik yan maginang ng kadusan, kay na nga yang Allah Ta'ala sangat na makagaga. Sangat na makagaga. Sangat na makapangyarihan, sangat na makagwas. Yan na Allah subhanahu wa ta'ala na makagwas, makapangyarihan, makagaga, na asiksan kaw, amay kagumobok kaw ng kanan mga ipangsagda. So yan kay mga lan Allah ta'ala, aw di kaw mainang ng atraso sang kapagunawa mo manusya, kay bekemanggin ng kadusan mo sang Allah ta'ala yang amakuan, yang kwinton ng Allah Ta'ala, pati yung atraso mo sang kapagunawa mo manusya, na may kaikatigaman mo yan ng mga sifat ng Allah Ta'ala o mga panganan, di ikaw mapadalus-dalus, gumubok ng ipangsagda ng Allah Ta'ala o mapang daug-daug sang kadaigan pa ng mga manusya. Daugan ilaw ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ma qadarullaha haqqa qadrih, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah, was-samawati matwiyatun biyaminih, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Law ng Allah subhanahu wa ta'ala, yang mga utawlong nan na mga musyrik, yang mga utawlong nan na yan nagsakuto sang Allah ta'ala, awa amamaratyaya kanan, walaw nan nilan apahalagay yang Allah subhanahu wa ta'ala ng pagpahalaga ng na-date go para kanan. Kailangan pahalagan ta, kilantayan na Allah Ta'ala ng pagpahalaga na deserve nan na Allah Ta'ala na yung mga utaw na waa mamaratyay sa Allah Ta'ala, urumbuko ng tama yung pagpanginto nilan sa Allah Ta'ala, wa nilan kaatag yani nakatungod ng Allah Ta'ala, wa nilan ka-recognize, kapahalagay, pakabugatay ang Allah Ta'ala ng date go na para kanan, na sa allaw na mauri, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Sa allaw na mauri, yang intiro kalupan, intiro dunya, iyan sang kanan gunit. Ubos ng kalupan, sambabawan ng dunya, iyan sang gunit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Akumutin ng Allah subhanahu wa ta'ala yang kalupan sa allaw na mauri, ubos sang kagunitan gid ng Allah subhanahu wa ta'ala. Was-samawati matwiyatun biyamini, aw apang lupiyon ng Allahu Ta'ala, yang mga kalangitan sinyan na allaw, sang kanan karinto na arima, subhanahu wa ta'ala amma yusrikun. Na yan na Allah subhanahu wa ta'ala, mahasut yan na Allahu Ta'ala, aw pinakamakagwas yan, sang unuman na pigasakutuan ng mga utaw. Agaw gani upod pasang mga piyaglawngan ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thalathatun man kunna fihi wajada halawatal iman. Law ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aun law ng tungka mga butang na amay kaiyan yani sang samok na manusya, akatimtiman nan, akatilawan nan na doon, yang kananaman o kadyaw ng pagpamaratyaya kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Muna an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Inyang amaon adun sang manusya na yang Allah subhanahu wa ta'ala aw yang kanan sinugo
yang mas mahal nan kaysa sang kadaygan pa kanilan. So yan, amay ka maun adun sang kanatin may mga pangatayan na mahal natin yang Allahu Ta'ala. Mahal tayan na Allah subhanahu wa ta'ala ng sobra pa sang pagmahal natin sang kadaygan pa kanan, ito kaya dun yang tanda na insakto yang kanata pagpamaratyaya kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. So inyan yung isa sa mga bunga ng pagpamaratyaya nin sakto kanan na Allah ta'ala, magpakaatag ng pagpakadakwa, pagpakabugat o pagmahal sang Allah ta'ala sang utaw na yaga dadasi ni na pagpamaratyaya. Ikatluan lang ng Allah ta'ala na bunga ng pigatawag na pagpamaratyaya sang Allah subhanahu wa ta'ala, al-khawfu minhu wa raja'uhu. Yang pagkalik sang Allah yang pagpamaratyaya sang Allah ta'ala, yaga pakaatag yani ng pagkalik, alik kanan na Allah ta'ala o pagpanganganay kanan na Allah ta'ala. Mana, yang utaw na yakila ng madjaw sang Allah ta'ala, di sang di amalik talaga yan sang Allah ta'ala. Utaw na yakila ng insakto na pagkila sang Allah ta'ala, di sang di amalik yan sang Allah subhanahu wa ta'ala. Aw yang utaw na yakila ng insakto kanan na Allah ta'ala, di sang di way kanan panganganayon, way aapasunan kundi kung unugid yang iyan kanan na Allah subhanahu wa ta'ala, di wada sang kadaygan pa kanan. Kaya na nga, yang insakto na pagpanginto mga Allah ng Allah subhanahu wa ta'ala, kanan na Allah ta'ala, pagainduan nan yang manusya, pagainduan nan yang Muslim, na yang Allah subhanahu wa ta'ala, yaga taglayan adun, aw kanan sifat na panginluyan, aw pagpangampun. Mana upad sang sifat ng Allah ta'ala, ar-rahmatu wal magfirah. Yang Allah subhanahu wa ta'ala, upad sang sifat nan, ar-rahmah, yang magkoy yang Allah subhanahu wa ta'ala. Wal magfirah, aw yan na Allah subhanahu wa ta'ala tigpangampun. Mana yang Allah subhanahu wa ta'ala, amay ka, katigaman ni manusya adun, na yang Allah subhanahu wa ta'ala magkoy, aw yang Allah ta'ala tigpangampun, talaga, yan na Allah subhanahu, yan na utawa dun, mamanganganay yan, mamanganduy yan sang Allah subhanahu wa ta'ala. Apangarapon adun ni manusya, yang panginluyan ng Allah ta'ala, apangarapon adun ni manusya, yang kaampunan ng Allah ta'ala, kay upod sang sifat ng Allah ta'ala, yang pagkoy aw yang pagpangampun. Na amay kauman katigaman ni manusya, na yang Allah subhanahu wa ta'ala, patas yang Allah subhanahu wa ta'ala, adil yang Allah ta'ala, aw grabe makasiksa, syadidul iqab, grabe makapagsiksa yang Allah ta'ala, talaga na yang manusya, amalik talaga sang Allah ta'ala, amalik ng siksa, amalik ng daman ng Allah ta'ala. Mana, mamabalance adun yang iman ni manusya, balansi yang iman ni manusya, amay ka insakto yang pagpamaratyaya ng sang Allah ta'ala, amay ka maun kanan adun yang khawf, alik sang Allah ta'ala, aw maun kanan adun yang pigatawag na ar-raja o pagpanganganay kanan na Allah subhanahu wa ta'ala. Kay di pwede sang isa na Muslim na yang mamangimbabaw sang kanan sarili yang alikgid sang Allah ta'ala, di pwede. Di pwede. Halos amatay da kaw ng alik sang Allah ta'ala, bukan naminan. Imbalance yung tawag san. Di man pwede na abay da kaw gid mangandoy kanan na Allah ta'ala, abay da kaw gid mangandoy ng baras, panginluyan ng Allah ta'ala, kampunan nan, adun di kaw magakalik ng siksaw daman nan. Di man pwede na halos amalik da kaw sang Allah ta'ala, yan da akamatay mo yung alik mo sang Allah ta'ala, sang siksanan, aw sang kanan kadaman, adun di kaw mamanganganay ng kanan kaampunan, ng kanan baras, etc. Kailangan balance Allah ng Allah ta'ala. Iyan adun yang al-khawfu war-raja. Dapat maun ka natin yang al-khawfu war-raja. Iyan yang alik, iyan yang pagpanganganay. Alik tasang daman o siksa ng Allah, at the same time pagpanganganay ta ng baras o kaampunan, luy ng Allah subhanahu wa ta'ala. So balance. Agaw sa amay ka iyan sang manusya, yang alik sang Allah ta'ala, yang alik ng sang Allah ta'ala, ito kay yang sa mga mangkabaka na sabapan na diyan magainang ng ipangsagda o iharam ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kay na nga, yagakalik yan ng siksa o daman ng Allah ta'ala. Na kung iyan uman sa manusya, yang pigatawag na ar-raja
o yan yung pagpanganganay kanan na Allahu Ta'ala, yan yung magatulak kanan sa paggabok ng mga mangkadyaw na gabukan o pagpangayo ng kaampunan kanan na Allahu Ta'ala o pagdua kay na nga pega apas man adun ni manusya pega apas ni manusya adun yan baras o kasurgan ng Allahu Ta'ala na yani pagpanganganay sa Allahu Ta'ala babagan nan yang pigatawag na yaning pagkawa ng pag-asa sang pangiluyan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So yan yung ikadyaw ng balance na pagpamaratyaya sang Allah Ta'ala. Iyan yung alik, iyan yung pagpanganganay. Kaya na nga, kung yang iyan gidkan mo yung alik sang Allah Ta'ala, pero wakan mo yung pagpanganganay kanan na Allah Ta'ala, halos mali kay ikaw gid ng ipangsagdanan. Mali kay ikaw gid ng ipangsagdanan o maipangharamnan sa sang alik mo sang kanan siksa o daman, pero at the same time, way kan mo piga asahan na kadyawan. So, in the end, mamadepress kaw, mamawan kaw, akawan kaw ng pag-asa. Kung ikaw uman puro ko gid pangandoy, ng pasagaw ng basa, puro ko gid in your dreams, abay kaw gid gumobok, abay kaw gid manganay ng baras ng Allahu Ta'ala o panginluyan nan kasurganan, pero way kan mo alik sang kanan daman o kwan, imbalance alang ng Allahu Ta'ala. Kailangan iyan yung alik, tas ang Allah Ta'ala, iyan umay pagpanganganay ta sang Allah Ta'ala. Kaya yung pagkalik tas ang Allah Ta'ala, mamakababagyani ng paggubok, mamakababagyani kanato sang paggubok ng ipangsagdanan sabab sang alik tas ang damanaw siksanan, aw yang pagpanganganay ta uman sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, magatulak yani kanato na abay patagubukan yung mga suguan ng Allah Ta'ala. Abay pa kita mag-inang ng mga mangkadyo na gabukan, abay pa kita mangayo ng ampon, magduakan na Allah Ta'ala, kay na nga, kalinita makamang yang suruga, aw yang baras ng Allah Ta'ala, aw ito yung mamakababag adun ng pagkawa ng pag-asa, yung akawan na kita ng pag-asa kanan na Allah Ta'ala. Kaugani lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, wa anna adabi huwal adabul alim. Law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, patigamalaw nan yang kanak mga allang. Isugo ng Allah Ta'ala yan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, patigamalaw nan yang kanak mga allang, na akulaw nan yang sangat na mag-aampunay o sangat na mauyanan na Allah Ta'ala. Then long nan sang ikadwa na ayatan, wa anna adabi huwal adabul azim o al-adabul alim. Aw yang kanaken uman siksa na yan din pinakamasakit na siksa. So balance, ipatigam kita ng Allah Ta'ala na mauyanan yan, mga puna yan, kay para manganganay kita kanan. At the same time, ipatigam uman kita na yung Allah Ta'ala, yung siksanan, grabe na kapait, grabing kapdos ng kanang siksa. Supaya malik uman kita kanan ng Allah Ta'ala. Balance lang ng Allah Ta'ala. Ikaw pat mga lang ng Allah Ta'ala upod sa mga bunga ng insakto, na pagpanginto kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala at tawakkulu alayhi wahdah. Isa sa mangkabakka na bunga ng insakto na pagpanginto sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang masarig kita kanan gid na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaw na iyan kanan yang tama na pagpanginto sang Allah Ta'ala, manig yang tawakkal nan sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manig yang sarignan sang Allah Ta'ala. Waylay na pegasarigan na niya tabyayan gid na Allah Subhanahu wa Ta'ala na nga yang utaw amay kaya matigam yan ng sigurado na pagkatigam na ubos ng bagi, ubos ng tadhana, ng kadar, ubos ng kabutang, ubusan iyan sang arima ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, aw ya matigam uman yan na manusya na uno yang ikahanda ng Allah Ta'ala amaon, aw uno yan di nan akahanda di amaon, aw ubos ng mga binay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, aber pa magkasambok silan para yaning mag-benefit kaw pantag sang sambok na butang, di ikaw maga-benefit sinyan na butang yatabya kung unugid yang ibagikan mo ng Allah Ta'ala, aber pa uman magkasambok yang ubos ng mga binay, supaya sapadin kaw sang sambok na butang, di ikaw mamabinasa yatabya sang butang na ibagigid ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yani Allah ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, putukon nan, babagan nan, yang pag-apas, yang kainggit ni manusya, sang unuman na iyan sang kadaygan pakanan.
Yan yung epekto ng insakto na pagpangintusang Allah Ta'ala. Yang pagtawakkal kanan na Allah Ta'ala. Kayang utaw na yagatawakkal sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya matigam yan. Ubos ng bagi. Ubos ng butang ibagi na ng Allah Ta'ala. Uno yang ikahanda na maon. Uno yang di nan ikahanda, di mamaon. Matana yang kanang giginawan. Yang sarig ng sang Allah Ta'ala, grabing kalikon. Sabab sinyan na mga baruganan nan. Dinyamang intuuman yan, kamagunawan ng ilaw ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na launan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa masid na maana ng hadith, abir palaunan magkasambok, magtinabangay ang ubos ng binay ng Allah Ta'ala na magabinipisyo ko sang sambok na butang, di ikaw magabinipisyo yatabya sang butang na ibagi kan mo ng Allah Ta'ala na magabinipisyo ka. Mana butang taabir pa magtinabangay yang ubos ng binay, madato kaw. Di ikaw mamadato yatabya kung isurat inya ng Allah Ta'ala. Yan kaya lang ng Allah Ta'ala. Abir pa man ubos ng binay ng Allah Ta'ala, magdumdum ng matkan mo. Pagaplanuan kaw ng kabinasan, di ikaw mamabinasa. Sabab sinya niya, tabiya kung uno yang isurat ng Allah Ta'ala na mamakabinasakan mo. Agaw sabab sinyan, amatanak yang kaingit ni manusya sang kapagunawanan. Uno yang wakanan, agaw gani wakan mo, kay beke ng parakan mo. Uno yang iyan sang lumon mo, agaw gani kay para inyan kanan. Agaw gani, yan kayang upod sa mangkadyaw na ipikto ng pagtawakkal sa Allah Ta'ala na bunga ng pagpanginto sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadalasan nakabutang ni manusya na yagatawakkal sa Allah Ta'ala o yamamaratyaya kanan ng insakto ng pagkapamaratyaya, halos ipaubaya ng pirmi yung sarili nan kanan na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mananan, ya Allah, ikaw yung matigam nang makapagkadyaw kanake o makasapad kanake, ya Allah, atagan kanak yung makapagkadyaw kanak, pakawatan kanak yung makapagkat kanak. Mana mata na yung ginawan nan. Pero at the same time, matag paminito, kaya paubaya na ng sang Allah Ta'ala kung uno yung makapagkadyaw, makapagkat kanan, at the same time, mainangan nan uman yung mga sabapan. Di pwede na puro dagig kita tawakkal. Kaya ang manggod mga utaw na di mamanginabuyan, di magawbok, di mamaningkamot, kay long lan, magatawakkal dagida sang Allah Ta'ala. Kalini madato pero di mapanggabok, di maga negosyo, uno kay na nga tawakkal ko na sang Allah Ta'ala. Baka naminan, inangayang sabapan na iuki ng agama, na isugo ng agama Islam, kung gusto mo madato, inangayang sabapan, as long as ihalal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, o isugo ng agama Islam. Ayaw gid sa masang haram na mga sabapan. Agaw gani sa panahon ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aun niya ga usip sang Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah launan, aun kanak kamil. Aun kanak kamil ba? Uning ainangan ko sini ya Rasulullah. Ikit ko pabayani, yaning kanaken kamil, untak di makagboy, or masarig dagid ako sang Allah Ta'ala, di ko din ikit, asarig ko din sang Allah Ta'ala na, di mapanaw. Nalaw ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, akilha wa tawakkal, ikatan launan, at the same time pagtawakkal sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana yung pagtawakkal ta sang Allah Ta'ala, that doesn't mean na di na ka magainang ng sabapan. Inangayang sabapan na iuki ng Islam, ipakay ng Islam, tawakkal sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaw gani law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa iyamsaskallahu bidurrin, fala kashifa lahu illahu, wa iyuridka bi khairin, fala radda li fadlih, yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwal ghafurur rahim. Law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, may ka magkahanda yang Allah Subhanahu wa Ta'ala na ikaw kagdan kaw ng kairap, manakagdan kaw ng kairap, sakit, batalo, o uno man yan na kairap, kung magkahanda man yung Allah Ta'ala sankan mo, fala kashifa lahu illahu, way matanaksan niya tabyayan gyapon na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan na yaga bagikan mo san, yan na yaga atagkan mo san, yan gid uman yang makakamang san. Agaw sa sarig sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarig sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Din lang pa ng Allah Ta'ala, aw magkahanda uman yang Allah Ta'ala kan mo ng kadyawan, unuman yan nakadyawan, way mamakasagdasan. Kahanda ng Allah Ta'ala kan mo mamakawasa kaw, magiging successful kaw sa negosyo mo, di kaw akapugungan ng sino man, way mamakababagsan. Aber pa itong mga kalaban mo, kakumpetensya mo sa negosyo mo o uno mo, kaatraso mo uno,
kung ikahanda ng Allah Ta'ala, kaan mo yung kadyawan, di, way sino man yung mamakasagdasan, way mamakababagsan. Yan kay Allah ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kadyaw ng pagpamaratyay sang Allah Ta'ala kay magpakaatag ka natin ng bena na pagtawakkal kanan dala pag-inang soman ng mga sabapan. Ikalima, mangalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na bunga ng pagpamaratyaya sang Allah Subhanahu wa Ta'ala na insakto, yuhaqqiqu thabata ala al-haq. Yang pigatawag lang na insakto na pagpamaratyaya sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaga pakaatag yanin ng thabat. Maana ng thabat, katigsen. Yaga pakaatag yanin ng katigsen sang manusya sang kabunan. Sabapan na yung utaw, madigun sang pagpamaratyaya, madigun sang kanan pagka-Muslim, halos di yan magbago, ang kanan pigatawag na ang kanan prinsipyo na maturid, di pa bago-bago, way paligoy-ligoy nan, sabab kaibon na yung pagpamaratyaya ng sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nangayang utaw na insakto yung pagpanginto ng sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaning yaga pakaatag ng katigsin sa manusya sang kabun na, sabab yung utaw na yama maratyaya sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yamat pirmiyan yaga tanaw, yung pirminan pigatanaw, yung resulta ng kanan mga gawbukan. Yan yung pigatanaw ng pirmi, yung akhira, yung surga, yung naraka, uno yung bunga ng kanaka gawbukan, gumubok ako na mataya doon, uno yung kadudug ko sini, mama kadusa ako, amadaman yung Allah Ta'ala ka, nakasiksan ako ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang utaw, na iyan kanan yung bena na pagpanginto sa Allah Ta'ala, yamatigam yan, na yaning babawan ng dunya, yaning kabuy sa mabawan ng dunya, pag-iyayani ng tisting o pagbatalo. Way katana alis ang babawan ng dunya. Agaw gani, yang katana itong paggina, una na paggina tas ang surga, una na pagsid ng sikinatan sang surga, ito pa kita mamakatimtim ng pigatawag na katana. Samtang idi kita sa babawan ng dunya, way katana, ubos ng idi sa dunya, tisting batalo. Minan kay agaw sa magpakatigsin kita. Agaw gani mangalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang utaw na iyan kanan yani na guna, pirmiyan niya gatanaw sang akhira. Pirminan pigatanaw yang resulta ng gabukanan madyo o mat. Aw pirminan pigatatak sang sarili nan, na yaning dunya, lugar ng pagtisting o pagbatalo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaga pakaatag yani adun ng keseg sang manusya na mamaymuyan madigun sang pigatawag ng mga fitna. Ya matigang kita na yan kita sa panahon ng fitna. Yan kita sa panahon na madigyan temptasyon, mga butang na pwede makapalihis ka natin sikin sa maturid na pag-agama ka ng Allah Ta'ala. Ya kakalat da yung mga maksiyah, ya kakalat da yung mga shirk, yung mga bid'ah, yung mga sapad na mga akida, mga sapad na mga prinsipyo, mga induan, utaw na aun insakto na pagpamaratyaya sang Allah Ta'ala, ligun yan. Kaya nan atubangan yan ng mga butang. Naabir dumating yan ng mga butang, dumating yan ng mga batalo, di matangkag yung kanan pagpamaratyaya. Di yan mapababa, di nan apababa yung pagkamuslim nan. Di nan baligya yung kanan pagkamuslim. Agaw gani, nangayang Muslim, malignan isurinder yung pagkamuslim nan. Nangayang Muslim, kadalasan, way kanan isang salita, way baruganan nan, sabab sang kulang yung pagpamaratyaya ng sang Allah Ta'ala. Kulang yung pagpamaratyaya ng sang Allah Ta'ala o buko ng insakto yung pagpamaratyaya ng sang Allah Ta'ala. Okay, yung utaw na bunna na yung mamaratyaya sang Allah Ta'ala, abir pa, madigdayang yumupud sang kadusan, madigdayang gubok ng bid'ah, madigdayang gubok ng mga shirk o mga maksiya, madigdayang yung kasapad yung mga akida nilan, yaga palaganap ng kasapadan pagdating sang agama, awgid yan na insakto yung pagpangintusang Allah Ta'ala, di yan magpailad san na mga butang. Magapabilin yan na madigin abir sambuk danan mga alang ng Allah Ta'ala. Ako gani ilaw ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ilaw ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, apatigsinan
apatigsanan ng Allahu Ta'ala itong mga utaw na yamamaratyaya kanan. Itong mga utaw na yamamaratyaya ng insakto kanan ng Allah Ta'ala, apakatigsanan nila yan na, apatigsanan sila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bil qawli thabit, pinaagisang piaglongan na madigan. Uno yan na piaglongan na matigan, yung agama Islam. Piaglongan na madigan, yung agama Islam. Yang la ilaha illallah, yang tauhid, insakto na akida, apakatigsanan sila ng Allah Ta'ala sini. Adi sa babawan ng dunya, labi na kagayasang akhirat sa Allah na mauri. Aw atadingan ng Allah Ta'ala yung mga utaw na mga limbungan, aw ainangan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kung unuman yang kalini o ikahandanan o katapusan ng mga alang ng Allah Ta'ala na mamalambit nato sikan sa mga bunga ng pagpamaratyaya sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yang pagpamaratyaya sang Allah Subhanahu wa Ta'ala yurithun najata minasyirki wal bid'i wal dalalat. Yang insakto na pagpamaratyaya sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamakaatag yani adun sang mano siya ng kaluwasan, safety, sikin sang shirk, pagsakuto sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sikin sang mga bid'ah o sikin sang katadingan. Mananan mga alang ng Allah Ta'ala, yang utaw na aw kanan insakto na pagpamaratyaya sang Allah Ta'ala, ligtas yan, sip yan sikin sang pigatawag na shirk. Kay upod sang induan ng pagpamaratyaya sang Allah Ta'ala, yung tauhid, yung pagsambok kanan na Allah Ta'ala sang pagsimba, na di yan makadagsin yan, amay kaikilanan ng insakto, yang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan nagyapon sa mga gabukan ng mga bid'ah, di yan makadagsang bid'ah, di yan matading kay na nga insakto yang kanan, pagpamaratyaya sang Allah Ta'ala. Nangaan lang ng Allah Ta'ala, yang utaw na insakto yung pagpamaratyaya ng sang Allah Ta'ala, mamaluwas yan sikin sang shirk, sikin sang bid'ah, o sikin sa mga katadingan, mga alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang reality, yang kabunan ng pagpamaratyaya sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan kay inyang pagsurrender, o yang pagpangagad sang uno yang iyan sang Quran o sang sunnat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang kabunan o realidad ng pagpangintusang Allah Ta'ala, yang masurinder kita 100%, mamangagad kita 100%, kung uno yang iyan sa Quran, o iyan sang sunnat, mga hadith ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, base sang maununo yani idag, o isabot ng mga salafus salih, ng mga sahaba, mga tabi'in, o ang mga atba'ut tabi'in. Kaya yung utaw, na iyan kanan yung insakto na pagpangintusang Allah Ta'ala, yamatigam yan, na yung pagsimba, pag-ibadat sa Allah Ta'ala, tawqifiyah. Mana ng tawqifiyah, di ikaw pwede mag-imbinto, mag-inang-inang ng kanmo sarili na pamaagi na pagsimba sa Allah Ta'ala. Yan yung pasabot ng tawqifiyah. Maglaong gani ng al-ibadatu tawqifiyah, mana di ikaw pwede adun mag-inang-inang, mag-imbinto-imbinto ng pagpamaagi ng kanmo pagsimba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kay na nga, yamatigam ka uman bilang yamamaratyaya sa Allah Ta'ala, na yang Allah Ta'ala ikumplito nan para kanate, yang agamanan, ikumplito ng Allah Ta'ala mismo para kanate, yang pigatawag na yaning agama Islam. So mga alang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaning pagpamaratyaya sa Allah Ta'ala, yaga pakaprotekta kanate, kaya protektan kita sini na pagpamaratyaya, sikin sa mamakadug kita sa mga pagsakuto sang Allah Ta'ala, o sa mga gabukan ng mga bid'ah, o sa mga butang, mga induan, mga gabukan ng nakatadingan. Kay nangaan lang ng Allah Ta'ala, yang utaw, na bunayang kanan pagpangintusang Allah Ta'ala, pigatimbang nan, ubos ng peglongan, ubos ng gabukan, pigatimbang nan, pinaagis ang Quran o hadith. Utaw, na insakto, yang pagpangintunan sa Allah Ta'ala, ubos ng peglongan o gabukan, pigatimbang nan. Pigatimbang nan, pinaagis ang Quran o sang sunnah ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, agaw gani lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'u, aw yanilaw nan yang kanakdan na maturid, yanilaw nan yang kanak pamaagi na maturid sang agama Islam, agaw sa pangagadimayo yaning agadimayo, wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili,
aw ayaw lang nan mayo pag-agadi. Ay lang nan mayo pag-agadi yang kadaygan pa na mga dan, lain pasining dan na inindo ko kamayo na yaning agadi mayo. Kaya aw agadan mayo inyan na mga dan, mamatading kamo. Amatading kamo Allah ng Allah Ta'ala. Aw gani lang pa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, famay yakfur bit tagut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Law ng Allah Subhanahu wa Ta'ala agaw sa sino long nanyang magkafir, yang di mamaratyaya sa pigatawag na tagut. Mana ng tagut, upod sa mana ng tagut, kadaygan pasang Allah Ta'ala. Sino lang nanyan di mamamaratyaya sang kadaygan pasang Allah Ta'ala. Wa yu'min billah, aw yang intuyan sang Allah Ta'ala ng insapto na pagkapanginto, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, sa benda-benda yakapanakmag yan. Yakapanakmag yan sang madigen na takmagan. Uno yaning madigen na takmagan yang agama Islam. Yakatakmag yan na dun sang Islam na madigen na pagkatakmag. Amay kaya mamaratyaya yan ng insakto sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katapusan mga lang ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tigaman natin mayo na yang kalimpyo o kaligtas ng kanatin pagpamaratyaya sang Allah Ta'ala, so paya maging ligtas, safe yung pagpamaratyaya ta sang Allah Ta'ala, kailangan magasubay gid kita pirmi sang Quran o sang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, o yang adagan tayaning Quran o sunnah, kung maununo yani idag ng mga salafus salih. O magbantay kita kamo sa mga dan, mga pamaagi ng mga utaw na sapad yang akida nilan, mga utaw na gagawbok ng bid'a o mga katadingan, na silan yamang katading silan sikin sang pagsambuk kanan na Allah Ta'ala sang pagsimba, o sang kanan mga pangan o mga sifat. Yan kay Allah ng Allah Ta'ala. Agaw gani, law ni Imam al-Auza'i, rahimahullah, alayka bi athari man salaf wa in rafadakan nas, wa iyyaka wa ara'ur rijal, wa in zakhrafuhu laka bil qawl. Law ni Imam al-Auza'i, rahimahullah, panakmagi, umuti law na niyang mga athar. Makna ng mga athar, yang mga ibilin ng mga salafus salih, yung mga induan nilan, mga piglongan o gubukan ng mga salaf. Panakmagi yan, sunda yan, aber pa baribadan kaw ng mga utaw. Aber pa i-reject kaw ng society. Aber pa matyang katanaw ng mga utaw kan mo. Aber kalabadan kaw nilan, panakmagi, pagsabari, yang pagsunod sang ibilin ng mga salafus salih. Aw ayaw-ayaw lang nan, bantay ka lang nan sa mga opinion ng mga utaw. Mana ng mga opinion na yan, iyang mga opinion, mga pananaw, mga induan, mga prinsipyo na makasugat sang agamata. Bantay ka mo saan. Aber pa pakadyaw nila yan Pakadyaw nila yan, pinaagi sa mga mangkadyaw, kunuhay na mga flowery words. Aber pa pakadyaw nila yang pantag sang shirk, pantag sang bid'ah, pantag sang sapad na akida, pantag sa mga maksiya o uno paasan, apakadyaw nila niya ni pinaagi sang pag-endorso sini, pagpakila sini ng madyaw na pagpakila, ayaw san. Umuti, yang ibilin na mga induan ng mga salaf, abir palongnan, baribadan kaw ng mga utaw o ng society. Gaw sa pangaintas ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, naabuhiyan nan kita kamo, nang iyan kita kamo sang tawhid, o iyan kita kamo sang sunnat ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, aw pangaintas ng Allah Ta'ala na amatay kita kamo, nang yan kita sandalem ng ka-Islam, aw pagpamaratyaya na bunna, aw insapdo kanan na Allah Ta'ala, aw yang pakawatan kita kamo, sikin sang pagsakuto sang Allah Subhanahu wa Ta'ala, aw sang mga gabukan na mga bid'ah, aw mga katadingan, aw magsalawat kita kamo sang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asili dagay taman, insyaallah Subhanahu wa Ta'ala, kisem, masid da kita sang ikadwa, na rukun ng pagpamaratyaya, kamagunawa ng al-imanu bil malaika, o pagpamaratyaya sang pigatawag ng mga malaikat. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.